Hey everyone, what's up? So the PlayStation 5 is approaching and Sony's just uploaded a teardown video, so we get to see the components disassembled by the professionals on PS5. So we're going to take a look at that, and we're going to have a little insight of it, and a few comments will be commented on the PlayStation 5 as we're watching it. PlayStation 5です。サイズは幅104ミリ、高さ390ミリ、奥行き260ミリと PS4 より一回り大きくすることにより、処理能力や静音性の面で飛躍的な性能向上を実現しました。フロント側には USB Type-C ポートとハイスピード USB 対応の Type-A ポート。リア側にはスーパースピード USB 対応の So we got a fast USB Type-C port, that's good. LAN ポート、HDMI ポート、 Kept all the 電 ports 源 that 端子 we を搭 need. 載しています。フロント側の2列が吸気口です。 I'm glad they haven't sold out on all the ports and stuff like that, but USB Type-C, リア側はすべて排気口になります。 basically the next gen of the USB. ベースを外します。 And that's slowly 縦 coming 置きの into 時 play. はコインネジで固定されています。 Of course, the base says made in China. Everything's made in China. 外したネジはスタンドの中に収納できます。で、このキャップを固定しておきます。横置きにするときはベースを回転させてください。 That's a clever idea. このマークに合わせてベースを差し込んでください。 So yeah, we can have it standing or either. So we can have it horizontal or landscape. 両側の白いパネルはお客様自身で取り外しが可能です。後ろの角を持ち上げてスライドすると外せます。 It's a beast though. Like if you compare the PS5 to the guy's torso, スライド it's しま pretty す。 much the same size unless it's just a very small man. But it's still big こ for こ a に console. 冷却用のファンが内蔵されています。両側から大量の空気を吸い込みます。 So we've got the two fans there. PS5 では2箇所にダストキャッチャーを設けました。ダストキャッチャーに溜まったホコリはこの2箇所の穴から掃除機で吸い出 I す think こ he's とが可能 mentioning で the す。 airflow here. 将来の拡張ストレージ用として PCIe 4.0 に対応した M.2 インターフェースを搭載しています。 What's that? Okay. ここから Sweet. PlayStation 5を分解していきます。 Should have put the translator on. I think I might do it very quick. Hopefully that helps. ファンを取り外します。 Hey, that helps, yeah. 直径120ミリ、厚さ45ミリの両面吸気の大型ファンを搭載しています。ケースを外します。 ウ Hey. ルトラ HD ブルーレイのドライブユニットです。 That's pretty ド much ライ the ブユニッ best トは one you can 板金 find ケー on ス the で完 market 全に覆い、 for CD さら drive, に二重のインシュ DVD レーターでマウントすることにより、ディスク回電時の駆動音と振動も低減させています。 drive. Okay, so it's 次 supposed に to silence. Wi-Fi 6と Bluetooth 5.1 のアンテナにつながるケーブルを外します。 Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1. Okay, so that's next gen Bluetooth. シールド板を外します。 Oh man, the guy's making me nervous how he's disassembling it, man.
all these clicky sounds and stuff. He's like, don't break nothing. Okay, I'm guessing this is the graphics card. Well. Or something to do with the graphics card. What's this, the CPU? CPU は Yep, 8コア CPU. 16スレッドで最大 3.5GHz で駆動します。GPU は最大 2.23GHz で駆動し、10.3TFLOPS を実現します。メモリーは GDDR6 を8個搭載し、バンド幅は最大で毎秒 448GB So で 8 す。 gigabytes. No, 16. Okay. That's alright. ストレージは HDD に代わり 825GB の SSD Oh を man, オンボード PC で実 users 装 are しています。 doomed, man. Where are we gonna get a カスタムの 16 SSD gigabyte コントローラーによ fucking り graphics card 読 from? み込み速度は生デー None タ on the の転 market 送速 doesn't 度で exist. 毎秒 5.5GB と高速化され、ゲームのロード時間を大幅に短縮しています。PS5 の SoC は小型の台を非常に高いクロックで動作させています。このため、シリコン台の熱密度が非常に高くなり、SoC とヒートシンクの間に挟む TIM と呼ばれる熱伝導材の大幅な性能アップが必要でした。PS5 では長期で安定した高い冷却性能を実現するため、この TIM に液体金属を採用しました。我々は2年以上前からこの液体金属を採用するための準備をしてきました。 Liquid metal cooling. 考 What え the う hell? るありとあらゆる試験を実施し、採用に至っています。That's weird. これが PS5 のヒートシンクです。 That's a hench heat sink, that is. PS3 や PS4 と同じくヒートパイプを使っていますが、形状やエアフローの工夫により、ベーパーチャンバーと同等の性能を実現しました。これが定格 350W の Power 電源 supply 用です。 350 watt. That's actually a lot, you know. For a console. これが PlayStation 5の全部品です。That's awesome, man. Alright, guys, so PlayStation. yeah, that's the video. Just pause that. So yeah, that's the video, guys. So drop a comment and tell me what you think about the PS5 and its components and stuff like that. And are you gonna buy a PS5 this year or maybe next year? Xbox or PS5? I heard the Xbox is more powerful, but there's people been saying that the Xbox has another overheating problem. So it looks like Xbox is going to have the same problems as the Xbox 360. So I think people are going to go towards the PlayStation 5. I know I'm going to stay with Sony and go with the PlayStation 5 when I can afford it, because the PS4 has been good, and I'm sure PlayStation's going to keep up with all the hype and all the exclusive games and stuff like that. They keep doing well. Sorry Xbox, I'm not going to purchase you in this generation, maybe towards the end of the generation, but it's going to be PlayStation 5 for me. That's what I spend my money on. Anyway, thank you very much guys for watching this video. See you in another video. Bye bye.